tadi. 2 hari samo ini ya kalau Sibah. Hah? 2 hari samo ini Sibah. Ini baru tadi.